Di jau Adonai masih Musa, cara Roma hatani Adonai tu ibana siat udung-udung pagluhutani songonon. Paboama tu halak Israel jala dok matu nasida, tung suga adong sada jolma siak kamu, na naing mamelion sada peliat tu Adonai, ikon sian pinado, sian lobu, manang siat biru-biru pelehonon muna pelean munai. Tung suga sada peliat si tutungon naing pelehonon na sian lobu, iko jonggi na somaglidang pelehonon na ikon buanon na doi sahatu pitu ni udung-udung pagluhutani asa jupangan asini roha ibana di adopa ni Adonai. Dungi apihonon nama tangan na tu ulu ni pelian situ tungoni asa dapotan asini roha ibana bain pagdengganan di ibana. Dungi potongan nama lebu na posui di adopa ni Adonai jala ikon buanon ni aka malim aka anak ni Aron ma mudari jala pispisonon na mudari tu langgatani humaliang na di jolo ni pitu ni udung-udung pagluhutani. Dungi bobakan na mapelian situ tungoni los disai mai magpunggol-punggol. Dungi mangopan nabi ma aka anak ni marip Aron di atas langgatani jala dia peot sobat tu atas api. Dungi ikut jojok api hono ni aka anak ni Aron aka malimima aka ponggol-ponggol na uluna dok pultahan na tu atas soban dohot api na di atas ni langgatani. Aleangko kawan na dohot bitis na ikon burian na di bagasan aik. Dungi tutungon ni malimi saluhut nai di atas langgatani bai pelian si tutungon bai pelian api bai uap na khusus di Adonai. Tung suga naing pelehonon na sada pelian si tutungon sian pinahan na met-met sian anak ni biru-biru manang sian habing ikut tunggal na somaktihas tu pelehonon na ikut potongan na doi di adopan ni Adonai di labung ni langgatan tukan utara jala ikon pis-pis hono ni aka anak ni si Aron aka malimi mamudag na tu langgatan ni humaliang. Dungi ikon sahean na doi magponggol-ponggol jala sirangon na uluna do pultahan na jala ikon jojok doi ape honon ni maldim tu atas soban dohot api na di atas ni langgatani. Ala yang kawan na dohot bitis na ikon burian na di bagasan aik. Dungi ikon pelehonon ni malim sal dohot nai jala tutungon na di atas langgatan baik pelian si tutungon ima pelian api uap na khusus di Adonai. Alai tung suga naing pelehonon na sada pelian si tutungon di Adonai siat pidong ikon pelehonon na doi siat adur tabu manang sian anak ni darapati ikon buano ni malim doi tu langgatani jala puloson na uluna los tutungon na doi di atas langgatani jala patirison na mudag na tudog pini langgatani. Alai padaon na do akaburiran na iput na jala tipal honon na do itu labung di langgatan tukan hapitsaran tupak takalani. Dungi saihon na mai ipamukurina alai dang jadi ponggol honon na dungi tutungon ni malim mai di atas langgatan tu hau na di atas api bai pelian si tutungon ima pelian api uap na khusus di Adonai.